Hola amigos, aquí les enseño qué es lo que me encanta hacer en todo el día. Mira, puedo pasar horas y horas en la puerta de mi casa viendo pasar a la gente, a los coches y nunca me voy a aburrir. Me gusta mucho, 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 mucho. ¿Y ustedes, amiguitos, son de estar en la puerta de su casa viendo pasar a la gente y a los coches?